আমি কিবা মানে যোৱাটো এইফালেদিয়ে যাব পাৰিম। নিজে ওলা। সেইটো। ওলাই ন। Oh, pai, oi. Oh. Kongson kima sarong ma. ওলাই ন, ওলাই ন। Oh. Hala, ape, ape. Ra, ra. আছে, ছাৰ। কাপোৰটো কৈছা? Koson na, nangphu ave ma? Ha? Nangphan, nangphan la-an nang nai ke. বাইদেউ। আজি এই ঘটনাৰ বিষয়টো অলপ কৈ দিবচোন। হয়, আজি আমাৰ ইয়াতে দলামৰা পুলিচ ষ্টেচনৰ আণ্ডাৰত এইটো এৰিয়াত মানে 15 ইয়াৰ্ছৰ ছোৱালী এজনীক কনফেছ কৰিছে ল'ৰাজনে, rape and murder কৰিছে বুলি কনফেছ কৰিছে। চ' এতিয়া আমি ইয়াতে আজি মানে যি ডেড বডিটো আমি যি যি পাইছোঁ, সেইখিনি ফৰেনচিকত পঠোৱা হ'ব। তাৰপিছত তাতে ফৰেনচিকৰ পৰা যিটো ৰিপৰ্ট আহে, তাৰ পিছতে আমাৰ পুলিচ আছে, SDPO আছে, তেওঁলোকে তাৰপিছতে যি হয় আৰু তেওঁ ল'ৰাটোক মানে যেনেকে পানিছ কৰা হ'ব, under the law পানিছ, তেনেকে পানিছ কৰা হ'ব আৰু। আপোনালোকৰ পৰা একশ্যন কি লৈছে? আমি আজিতো ডাইৰেক্টটো একশ্যন ল'ব নোৱাৰোঁ, ইয়াৰ পিছত আমি চেক কৰিব লাগিব ৰিপৰ্ট। সেইটোকে আপোনালোকক ক'লোঁ, ফৰেনচিকত নিব, যি যি পাইছে, তাৰপিছত under the law যি যি আছে, IPC ছেকশ্যনৰ আণ্ডাৰত তেওঁলোকক পানিছ কৰা হ'ব ল'ৰাজনক। ছোৱালীৰ নাম কি আছে? ছোৱালীজনীৰ নামটো একজেক্টলি মই গম পোৱা নাই। নামটো গম পোৱা নাই। ল'ৰাটো হেৰিৰ হয়, মানে তেওঁলোকৰ জেগাটোৰ নাম একজেক্টলি মই পাহৰি গৈছোঁ। ছোৱালী বয়সটো কিমানমান হয়? ছোৱালীজনী বয়সটো? বয়সটো 15 ইয়াৰ্ছ। অঁ, ৰংপিপি হয় টাইটেলটো ছোৱালীজনীৰ। চামথিং। ল'ৰা বয়সটো? 25 টু 26 ইয়াৰ্ছ। নাম কি আছিলে ল'ৰাৰ নাম? ল'ৰাৰ নামটো গম পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। ৰংপিপি নে তেৰাংপি নে? ৰংপি নে তেৰাংপি চামথিং তেনেকুৱা হয়। তাৰপিছতে গাঁৱৰ নামটো কি আছিলে এইটো ছোৱালী? গাঁৱৰ নামটো গম পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। মানে আমি আমাৰ ইনকুৱেষ্ট ৰিপৰ্টত মই এতিয়া মেনশ্যন কৰিম। মানে অফিচিয়েল কামখিনি এতিয়ালৈকে কৰা হোৱা নাই, পুলিচ ষ্টেচনত গৈ পেলাই কৰিম। এতিয়া আমি জাষ্ট স্পটত মানে ডেড বডিটো চাইছোঁ, কেনেকে কি হৈ আছিলে, তেওঁলোকৰ কিবা দাগ আছিলে নেকি, ছোৱালীজনী কেনেকুৱা কি কি পিন্ধি আছিলে, সেইখিনি আমি নোট কৰিছোঁ। এতিয়া গৈ অফিচিয়েল কামখিনি কৰা হ'ব পুলিচ ষ্টেচনত। এতিয়াতো ডিফু ল'ব নে? হা, হা? পষ্টমৰ্টম কৰিবলৈ? পষ্টমৰ্টম ডিফুত কৰা হ'ব, ডিফু মেডিকেল কলেজ। এক মিনিট, এক মিনিট, এক মিনিট। নহ'ব। এনেকুৱাটো নহ'ব। তাই Justice! We want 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 justice! No, neli mu aphan alangli apran en tangdetlo pu nelitum angno amatsi alangliphan pathilo nangpo te netum amek angden theklongledet nangpo alangliphan. La-an henlo neli lam pen ke. Tangte nangtum nangli muthilotlo. Labangso competition, labangso Karbi Anglong, non bang Karbi Anglong ke Autonomous Council henlo labangso nangrap nang, nangrap nangne? Nangrap nangpo. Nangrap nangpo. Tangte nangli mulo ma la non kithi abangke? Kalanglo neli mu apot. Ko-an lo class ke kacharli lo? Class 6 bala. Class 6. Konatsi kedunlo? Hadak M Malasi alongsi kedun. Komat ahemsi kedodun? Rong Terang, Terang ahemsi dodun. Arta ke ningkan ko-an do? Ningkan 13 belang arta abang. 13 years de. Rosmi Terangpi pu nangli hem tong kedo ahok lo? Oh, ahok lo. Neli hem nangkedodun. Bihek pensi neli long nangdodunlo. Ningkan 6 an non kelelo. Susu. Daksi dobomlo, kaike ahem chedampo. Vang naphrang apai po tu nangchethondun. Sitame non du abangke alanglitum upai kave pen nangchethondun thekthedetlo. Alangli bang alongsi bai nangthap thotlo. Sitame alangli laso Dilip Rongphar abang alangliphan re de pathilotlo. Lasi nelitum abangke non la alangliphan kepathi ason thothaksi, halaphan tame netum pathi long nangji pusi netum choningrilo. Tangte labangso oso ke thidetlo. Tangte labangso aporial atum do labangso sitame huni kanti pensi kethilo kecham kangthi ke nangkok. Labangso aphuthak nangli Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kopilo kechiningri piji ke nangli ahin pen? Nelitum ke Tuliram sir aphan sitame chiningrilo, alanglitum aphan akerap pivek nangji pusi nelitum chiningrilo. Tangte labangso Terang hem atum Borpung alangli Terang hem aso. Labangso condition ko-an kaheno lo nangli chiniji ma? Alanglitum hem a-condition henopik, alangli sarbura sitame, alangli bemari, alangli thurun-e ajoine, kaike sitame alangli chor si nangchethondunlo. Sitame non akesung ahut sitame apo abangke nangchethekdun longledetlo. Alangli thurun-edetlo. Bemari ajoine si. Laso keduk ajoine si bang along nangkelodunlo. Halatum sitame lasonsi alangliphan cholangrenlo. Anvetlo neli ahin pen ke. Nangli sopi aphan labangso cholangremdet pensi pathilot pu. Labangso nangli sopi ahok lo ma kali? Ahok lo. Ahok lo di. Tangte labangso oso lapen nanglitum kopi apma ke details nangtum keduk kesung alam than-ik tha. Neli te keduk kesung ke dak Dalamura nangchelelo pu ma nelitum abangke nang bang alongsi nangthapdun thot ajalo. Gari ave, bike ave, thang ave ma nelitum school dun pu ma nangthapdun thot. Anke dak baha chil dak school do ma ave nangtum adim Borpung pune pune di? A school mane hadak school ke kene ME ason ke avedet apotlo ma dak ME nangtoidun rong Dalamura. Tangte labangso nangketoidun a-oso, mata pe asar ma amen kopulo? Dilip Rongphar. Dilip Rongphar. Dilip Rongphar pen nanglitum ko-an lo, nangtum rong isi ma? Ko-an? Rong isi. Kalang di? Labangso a-oso Dilip Rongphar aphrang menta lason anong kajuno pirthe do ma ave? Aphrang anong juno ke ave muthe neli ta neli chiklepo pu ma si nangthapdun thot. Bai ave ma. Nangli chiklepo pu ya lo di. Tangte nangli sopi abangke non abangke avedetlo. Avedetlo. Labangso aphuthak nangli Labangso Karbi Anglong Autonomous Council asor aphan, mate CEM Doctor Tuliram Ronghang kopilo choningriji ke? Choningriji ke nangrap tha pulo. Ajat tame poisa tangka. Neli thangnat. Adhorom ke kopilo? Adhorom ke nelitum ke kini Khrista. Khrista. Presbyterian. Nanglitum labangso sopi theklongle pen ke ko-an arji ding ma? Nelitum theklongle ke ni pho. Hukurbar arni. Hukurbar, Honibar, Deobar, Hungbar, Morbar. Nelitum ke lalo he jo. Mane nelitum ke laso oso an bihek lang, arta avepin pensi alangliphan kerep pen alangliphan kepathilo mati. Ansi laso pen jongsi laso amonit la Dilip Rongphar aphan jongsi pajok plot pulote, halaso osopi Rosmi Terangpi alangli ke akang akarjong duk dot, duk ke, dukkokpo. Lasi nelitum ke laso Dilip Rongphar aphan ke nelitum ke laso la postmortem det pen latum dak sar atum pu chiklo throk pusi pu he. Chiklo throk an lapusi pu sitame laso aphi pen jongsi nanglo plot pulote nelitum ke langdingde, nelitum ke la rat atum pen nelitum ke laso Dilip Rongphar aphan ke pathi longvek nangji, lapen nelitum ke langdingde, nelitum rat atum ta labangso osopi an lo kacharli si kevang an tovar ajak iding pen sitame alangli boha sitame nangcheleledetlo, tovar beng pen masi alangliphan repdetlo. Te kedamtang hedi lapuson athaksi a-case dopiklo sitame pharsi pireji pusi government pen tame pangdak pangdak bom. Sitame pidun Karbi Anglong ke pini arni ta inut bak aphan lason kaheno choklem dam langno dong aphan pharsi pi pu theklongle pinlang. Ante labangso aputhak nangtum Karbi Anglong Autonomous Council lapen dak ministry atum aphan nangtum pilo pupo. Lalo he, nelitum ke pujo la Sumila Ronghangpi aphan sitame lason thaksi non puta, non anta justice longlelang. Lasi lason thaksi laso Dilip Rongphar aphan ta lason thakthak lipo pusi nelitum ke mo pen ta nelitum ke dead body mane lole reklo. Amonit nangpaklang oi, ko-ansi laso amonit ko-an bak man nelitum mane unte nelitum rat atum si dak pathiji pulo. Sitame longledetlo, atovar kaprek pen pondetlo. Nelitum kanghong abang ke hala pine along, office along si kanghonglo. Sitame atovar kaprek pen pondet. Amatsi nelitum ke laso amonit aphan theklongledetlo. Sitame amonit atum ladak thana asor nangchechaklo, nangpaklang pu pulo nelitum ke. Lasi nelitum laso dead body aphan sitame nelitum aphi phi si nangpadunlo. Aphrang pavang longle nelitum. La tovar akrong do-o along sitame neli. La athema Sumila Ronghangpi aphan sitame non anta justice longlelang mati. Lasi nelitum ke chisongvekji. Nelitum lason thakthak amonit chepangrum. Government pen laso oso aphan compensation pinangji pu ma pinangne pulo nangtum ahin pen ke? Pinangpo. Athema laso tovar, laso development kave ajoine si laso osopi dak an habit haram atovar sitame alang dak nangkacharlidun kevang pen sitame lason kephonang apot, lasi tovar sitame pinangpo, hadak school sitame laso amen pen sitame alang ingpu pinangpo. Non amat la pine pinangpo, tovar pinangpo. Lasi non nanglo plot sitame nelitum chingrum, son thakthak chingrum si nelitum pine, nelitum pathivekji pu anlo nelitum ke. Rosmi Terangpi alangli sitame bihek a-oso alangli labangso pirthe pen che-o nangkoklo. Ke pi apot ma pu tangte pirthe monit atum ma tangte isi sopinso sitame aphan sitame nelitum sorsar nangkoklo, alanglitum aphan methang a-ok avi pu chematha thepin pen alangliphan apran armutdet apot abangke nelitum so-arlo asong ahin ma tangte nelitum ladak so-arlo atum an ke ning chingduk, ning duk parpiklo. Lasi lahai hai aron langno kavedetji aphan abangke Karbi Anglong arat akethe keding atum an sitame isi kedabi kipi pen nelitum lahai hai kesung pen kachechak jokplotji aphan nanglitum aphansi nangchehodai ponlo. Lahai arat akeheno atum aphan ke ne pavir pitha lapen pavirvek nangji lapen labangso kesung pen nelitum joklongvek nangji pusi nelitum nanglitum Karbi Anglong arat akethe keding atum aphan an sitame nangchoningri parpiklo. Tangte labangso Tarapung lapen Borpung arat adang hadak ke school kedun pen hadak lo charli thek nangji pusi bamsakor pen kevang, habit atovar kevang pen pini anta hadak charli ato ahem kave ajoine si pini ta labangso oso lason kephonanglo. Laso aputhak Autonomous Council asor aphan adai piji ma pipe nangtum so-arloso asong? Lake nelitum dak Karbi Anglong Women Justice matangte Nilip Sorlo Asong pen sitame ning oi parpiklo lake Karbi Anglong kachari CM Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli arep arai chelang pen lahai kesung keboi anke alangli pangrumun thek nangji apotlo. Lasi non son son Tarapung pen sitame school hithi borwa kave pen ajok alangli ladak Dolamara angkang along sitame an an akehelo pen sitame kevang nangkok ke pi apot ma putangte Karbi Anglong CM Doctor Tuliram Ronghang sitame adai che-en nangji alangli arep arai lapen inglong arat lapen keduk kelak arat aphan kanghon pamelai nangji pusi nelitum ahin pen choningri parpiklo. Karbi Anglong hamphang dopik sitame pini ason son akesung abangke Karbi Angbong ke kesung nei pusi le pudet tame lo. Tame Karbi Anglong hamphang dopik sitame laso sitame so-arlo asong atum si arjap chotchot titi. Hamphang asong do-an KSA pen danglok kaprek kaprek asong ta pini anta nangsamdunri. Laso aphuthak nangli ahin, nanglitum ahin nangpilo puji. Labangke nelitum pen ke ning duklo. Athe Karbi hijan khei le putangte ilitum angdi si vet nangji. Kaike sitame cheroktok pensi do nangji. Athe hamphang asong pulote konatsi kesung ma, kopisi kachingkoi ma, komatne ali along sitame motor gari kevek ali tovar kaheno pen sitame menmen kesung pholok lahai hai ahut ke ilitum tongsekot pen kacherap kacheto dovek nangji. Lasi Karbi Anglong angkang hamphang asong an aphan sitame nelitum ahin Karbi Anglong Women Justice ahin pen ke choningrilo, kaike ta ino cheroktok pensi lahai kesung along ke ilitum cherapdun thekvek nangji. Tangte labangso pini labangso a-oso ke ladak Dolamara Police Station alongsi dolang ma, tangte kaprek adim pon-etlo? Atum non OC atum nangchiklo ateng pute. Non OC atum nangkethan ateng pute la kithi abang arpum ke ladaksi dolang, alanglitum non malomso apor pen ote Diphu an ponsi alangliphan mesen asai deng ponsi alangli kai along akesung kopipi pensi kechetong nangkok ma lahai postmortem kurisi alangli nelitum aphan nangpachinithupo pusi alanglitum lamchak chipi. Tangte hala kachelang rem apiso ke non Dolamara alongsi dolang ma, angtan pon-etlo? Alanglitum non amat ke rat aphan kaphere pen ajok ilong phere mane ke septic adim si bikok pusi nanglitum nelitum aphan nangpachinidun. La Tarapung hedi, Tarapung pen la tovar kave inglong ajo nai ne doklo. Labangso ajoine si non pini arni labangso oso ta ne la-an habit ajo penak apotsi la apran dam nangkok. Ante labangso aphuthak nangtum la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan la-an aningkan ningkan name tovar pipedet labangso aphuthak nangtum pilo pu. Lake nelitum ning duk parpiklo, alanglitum Karbi Anglong le putangte mo pen jong sitame neli pulo, Karbi Anglong pulo le alangte alanglitum ta ahem lo, alanglitum ta atovar lo. Lasi lahai along abangke alanglitum ahem keme asonthot Karbi arat aphan ta arep arai inglong arlok aphan sitame keme patheklong nangji, alanglitum ahem meret, alanglitum atovar meret abangke nelitum ke ning duklo. Athe abangke nelitum Karbi Anglong arat ilitum kadokave nangli lapen neli ilitum Karbi aso si alangliphan sitame pethe pedingdunsi pini ilitum aphan nangchari longlo. Alangli ilitum aphan nangkechariji abangke mathakrang asonsi nelitum pudamlo. Athe abangke nelitum inglong arlok atum aphan ke nangkelang nangpangkreve. Labangke nelitum ahin pen ta ning duk parpiklo. Tangte labangso Langno kachoklem osopo aphan nanglitum pi pensi ingsai nangji pusi nanglitum puji ante. Nelitum puji abangke lasonson a-ot kelangno, lasonson kehingno amonit aphan ke amut alam si pirthe thak pen pidodedet nangpo. Lalo nelitum a-justice ke. Tangte nangtum labangso hangdet pen ta, labangso justice pipedet pulo tangte nangtum la non kachesong tong ingtonji ma, ma ingtonte la? Labangke nelitum ke ingtonte, alanglitum dak Dolamara Police Station OC pen chechak ateng ke chiklo jonthom pusi nangpulo, chiklo jonthom pente kadokave a-result long-etji pulo, la chiklo jonthom angbong jongsi lahai hai result keme nangpipe le putangte nelitum ansose angtang kethe mate te kachesong amede abangke pangtang thulang lapen pathe thulang. Tangte labangso haladak neli kachini ateng tangte labangso osopi ahem duk-o. Dukpik labangso non postmortem pondetpo, postmortem pen chevanpo labangso Dolamara to Borpung an kacheponji. Postmortem ke ta me hadak aron ateng pen ke haladak me an kipiji ke keplongji kadokave do. Halaso aphuthak nanglitum pilo Autonomous Council atum aphan kipu piji ke? Labangke alanglitum sitame adai che-en nangpo, athe alanglitum kiri pipe, keklem pipe ajoine si Tarapung an sitame ladak an school aphan vang nangkoklo ke. Lasi alanglitum sitame non keduk kesung vek pini labangso channel pen alanglitum sita lang pen ahoklo. Nerat aso si kesunglo, kelaklo, pura alanglitum alangli hem humri damsi lahai akerap ketoji aphan sitame alanglitum pajirvek nangji lapen pajirvek tha, lapen rapdunvek tha, me an kipi pen danglok, chomrong me chomrong so kepele pemeji aphan Karbi Anglong kethe keding atum an lapen jasemet Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame rapdunvek nangpo lapen rapdunvek tha pusi nelitum ahin pen choningrilo.